good to go. I'm literally gonna kill you. Dia dianggap sebagai yang terbaik. Setelah itu, dia pensiun dan menjadi seorang seniman untuk melawan kampanye akhir. Sekarang itu aku mengikuti puncak ketenarannya. Dia direkrut ke Hong Kong sebagai instruktur bela diri. Dia bahkan mengalami kesalahan dalam bulan dan mendapatkan dukungan dari Amerika untuk yang mereka rumah.